sangre! Pinapalabas at adda ang nakasuron ni Edita kinilagrimas, iti saanen ang makatrabaho daytoy, kat iso amin ang tiagtrabaho iti Villa. Inong tanpay ni Marisol, kapo iti papanaw na iti Villa, nga uray nagadupay iti di na nalpas at trabaho. Kabayatan na, napan ni Gringo iti kasa ti rancho, iti masigurado na ang nakapanawan dagiti bandido. Nakakita iti armas ken bala, nangala iti agpaay kadakwada. Binabalaw ni Rafael ti panagtakaw ni Gringo, ngam nagkalintagan tinaud-udi. Iti met Villa, nakigtot ni Lagrimas, iti gala at asimmangpot da burton ken dagiti kakadwana. Itagagayem, adtoin tituloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! No! No pwede! Sige! Italaw tayo ni Lagrimas! No pwede! Saan nyo na itanaw ni Lagrimas? Saan na mabalin na agbaligi na gito'y natatao? Senyorita! Ditoy. Nagdakas ti pangpanggapam! Di mo langan patuloyan! Ibatan ni sikat yung braso ni Shaq! Alubos sa mo ni Lagrimas! No talaga napatagkan ka ti mo tsatsam! Palubos sa mamakidalan ka niya! Pagsayatan na ito'y! Ibatan ni sikat yung braso ni Shaq! Kinagat mo ti Maga! Nakus pumagtan! Naibigsak ti panang dosag ko iti taltal na! Kasano? Nagtatamtag iti hipang na! Ang hagdaran ti kinagat na! Ano yun? Boss! Makamo kayon! Iti na ito! Wow! Nagsayatan! Magkatin nyo! Ngay sirat iti Villa! Ngam! Di ananuan! Ngam, boss! Agtignay kayon! Saan nyo atang ran ni Senyorita Marisol? Ay, sayang. Milagrimas! Tigagara tayo! Iso! Tirwario iti Villa! Di ka nagkagkat Lagrimas! Awan ko, di pagbabawyam, iti panangitala umikan ka. Ayot ka! Ulyo! Boss! Ipasa kayo ni Lagrimas, di kabalyo! What, boss? Uwi ka! Madyak! Sana ka sumurot ka na kayo! Ibatan ka! Iwanan ti maramitam Lagrimas! Sige, ulyo! Boss! Ipasa kayo mo, dito sango! Oh my God! Awan ti maramidam, tanapungo dagiti ma'am. Opso! Agtula ka! Matinag talito no, di ka agtula! Ayot ka! Agtula ka, tulak mo! Boss! Napukaw na tipon na, boss! Kasta tirumpungkan ka! Sana bali, alos doyan kan! Kanatartaras, di pa nagpataray ko hindi kabalyo! Mabag tayo! Kakadwa! Ngayon, boss! Awan pala tipot ni Senyorita Marisol! Payan yun! Makapuot tumat lang! At sa bali, ang mga sikaso kang kuwala rita! Awan mat ka diya! Tayo kakadwa! Mabag yun! Hey! Dagiti bandido tinaggapo di tabilya. Addain sakay jay maisa kadakwada. At idog ti buok na. Ang mga nun ni Senyorita Marisol. Pardasak ti mapandi tabilya. Sus apo, ang mga nuin talaw dagiti bandido ni Senyorita Marisol. Ay sus apo,
Di da pa yin insera ti ruangan alandok dito, Villa. Senyorita! Senyorita Marisol! Senyorita Marisol! Ha! Ni senyorita! Nakadasay iti swelo! Senyorita! Nilagrimas. Ha! Intanong kadilat dagiti bandido nilagrimas. No kasta, nilagrimas tinakitak ang nakalusdi nga insakay di may sa nakakabalyo. No kasta, intanaw lataday jay na bandido. Senyorita, apay, anya tinapasama. Tantanisi ka! Ha? Anya ka di man ang tibasol ko, senyorita. Napnapanan ni si ka. No adda ni si ka diti Villa. Nalabit? Saan na naitalaw ni Bortan nilagrimas? Ha? Siyak ti babasulam, iti panangitalaw dagiti bandido kin nilagrimas. Basol ni si ka. No adda ni si ka diti Villa. Natulungan ko man ni si ka ni Siak na nanglapad ka dagijay na bandido! Basol ni si ka! Nalabyan tayo dito rancho. Uray ta salag. Saan tayo marigatan? Agbaligi tayo nga taang mangilibas kanila grimas. Ikarigatan tayo. Urayin tayo makaturog da. Musyak lang ti mas urot. Bayan tayo nila grimas. Saan ba't nita bay-bayan day ta aborton na sawaan? Gringo. Nabatan mo ti imbaga ni Luciano kadatang nga imbaga da aborton. Kaya't nang asawaan nila grimas. Takayat nang iso timang padakkel iti anak da. No di ka umayon iti kayat may kinamang Luciano. Mabalin mo tayo mo nang agsubli iti patad, Gringo. Da kami latan ti makaamo dito. Saan kayo panawan, Rafael? Matlagayam. Sige. Purayan ta ni Luciano. Talo tayo amang serak iti kasa. No nakaturugan ng iti bandido. Diyak kaya't isumurot ka na kayo! Pangasim! Palubusan na kang agsubli na Villa! Pasawaan kan. Siyak ti ama tin ilawem. Iso nga sawaan ka. Kayat! Ayop ka! Saan ka kayat? Amok ka masusuro nagtumit lang ayatan. Ikarik, lagrimas. Agbaliwagon. Sa anak to natulisan, intulipas ngay mo. Ti anak ta. Ikarik na ita. Uray agad na ka! Saan ka taw amayat? Boss! Nakasaganan ti amin! Nasaya! Ala! Agrobot tayon! Hey, boss! Hintayon, kakadwa! Ala! Dad! Umaikan! Dungo! Pumanaw tayo ditoy! Mapantayo iti lugar! Pangabaruanan tayo! Awan, bibiyang ko ka na kayo! Di na kumapagtuntutan! Dungo! Ala! Umaikan! Repeten dagat! Akas layot! No di ka malagaw! Gringaw! Rafael! Gringaw! Rafael! Oh, anya mang Luciano. Darasin niyaw. Surutin tayo ida. Apay. Pumanaw daan. Balod da nila grimas. Kat no sana ngagbidawt. At daw guru ure kadwada. Iti akin amyanan niya ungto ti bedeng ti ranchaw. Anya. Apay, kanyat arami din lagi ti bandido. Italaw da nila grimas. Kat no sana ngagbidawt. Pumanaw daan. Panawan dan ti ranchaw. Anya. Kasta ti pagawatak iti saritaan da. Panawan dan ti ranchaw. Katanya pa ilo ti parikot tayo ti dayta. Kasta mo ti kayat tayo mapasamak. Ti panawan dan ti rancho. Ngem, mamati ka kadi apanawan dalat ta nakasta? Di ka kadi agatap?
Nga mangan no itugot damat gayam amin ang abaka dito rancho. Alan, aggraw kayaon. Surutin tayo dagiti bandidaw. Ya! Ya! Dandali tayon! Itibadeng kakadwa! Ay, makadaya na yan! Wala na! Apaman! Amakarwal tayo itibadeng ti Hacienda Gabriel! Ti Hacienda San Fermin! Libre tayon! Wala na! Ya! Ha! Ano na narinig mo kayo? Mas! Nabanlugan! Yagririyaw! Awalan ti maramidon na! Ya! Ya! Agsar din tayo dito yan! Apa, Mang Luciano? Dito yung tibuddan. Agpagkad tayo no lumabas tayo pa. Sa balin niya sinda di ta bangi rawaig. Natsanan pa dayta. No kasta? Napaluspusan tayong dagiti tulisan. Kapilitan na kasta. Naitaray dahi dyan aborton nila Grimas. Awan mabalin tayaw. Oo. Narigat mo't nga may na makilaban tayaw. Awan balil tayaw. Ha? Ha? Imak ti ado abaka da dyan. Anya ti kahit asawon da dyan. Oo. Apean nagado ti ag-emak abaka. Rumbeng nga agin inanadag iti baka iti ranchaw. Mang Luciano, dagas ti agparparik na kanyak. Agsagana kayaw. Urayin tayaw. Kumas asidag dagiti ag-emak abaka. No kasta nga rod. Aglamang tayo. Wan. Sige. Mapantayo iti lingad dagiti natatayag aruraw. Hey! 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 Ulo pa ka! Tisang sang kamay sa agturong iti bangi na rancho! Jamba! Bakal tuwa ka baliw! Tagijayan dagiti bandidaw. Mang Luciano, ayaw ni Gringo. Diyak matan makita. Ang mga no na disgrasya. At na nagpaltog itay. Gringo! Gringo! Awan ti sumamba. Gringo! Gringo! Sa dino tayan mo! Ha? Karaigi ti kabalyo na dadya. Ay, Gringo! Aday dyan ti kabalyo na, Mang Luciano. Asit kanta! Hey! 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 Naimbag laki dahin. Nabanginan adagos dagiti baka. Hey! Saan daan na ilusot nga inwari ti ranchaw. Hey! Oh, aday ta ti kabalyo na, Mang Luciano. Ayaw ni Gringo. Ha? Oh. Awan mo't dito ni Gringaw. Uray ta silag. Makita ta no adda di taturawd. Gringaw! Gringaw! Gringo! Sa dino tayan mo! Anya tinapasamak kini Gringo. Gagayem. Di uliwan na denggan, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!